akari baria baringithitue ni mpithukiro cia ndithia kuuma nteere cia Mikinduri Tigania East ni baciumiritie kwariria ntabariko ya wamba bwa ndithia, untu buria bukarita ka bwagite ntaira. Ni bameneretie thirikari niuntu bwa mawirane ja kagita gakaraja jatikwoneka gukinyanira, untu buria bubatonyetie athara inene. John Thiga na riboti iji. Wamba bwa ndithia na mbithukiro cia maithaa itwikite kironda gia nkuuji nteere cia Nyambene na mono mbari cia Muthara. Indi bamwe ba akuru ba Njuri Ncheke na kinya Rithi bakuuma nteere cia Tigania Central, gicigo bunge ya Tigania East, bakiaria be nteere cia Mikinduri, bariuga untu ubu ti bwa kaguta, nontu wamba ubu ukarata kabuta kwereka. Na aria baugite kiuria kiria bakwona gigatethia untu ubu kuroromeria amba baba bakuuja ndithi ino gi kithiri ki Kimiru. Biria bikathiata ng'ambi cia Muthara ni kithiri na kia Rwerea, na kia Muchiomburi, na kina Nkuru, na twilele na twe twingwa macinani. Mwana okwa ni mwamba, waku ni mwamba, twite tuthukia ana untu tweta kithirine. Kinya bwendaga bwarega. Tweta kithirine. Mwamba enda kana rega kithiri kia Rwerea kigaitigwa kia 30, akaroromerua. Tuthiatite ng'ambi cia Muthara. Muthamburu atiya ng'ombe atia ingi na nyuma. Aetana ng'ombe cionthe bo ntu ngwa tucunguca ana betu mbere, nontu kithiri giaitiwa. Na mantu au tuthwanitie batwi twi maiti kiumia biile, nontu antu bau ni atanotia na tubendete nabo batwendete. Na bau bakwaria, bakuuga ibakumenya nara bathurwa, ibakumenya nara mba baetaira. Antu bau ni bacungucwe bwega, ukethira na kumenya uu na kumenya kinya mba babaiyaa ni bau. Kwou itukwira thirikari icunguce muntu uu, agete amba uu baiyaa. Indi turenda kuo turakorwa Njuri na antu baba baria bonthe araithi ba ng'ombe. Twakare nthi baatwi, antu ba maiti, twona ndawa ya untu buu, nika tweta kithirine turwomerie. Kwou wamba bwa Muthara ibukumenywa mono ni aturi ba Muthara bakumenya wamba buu butongeretwe ni anene baba bakwenda ciaca. Ukethira nu ucika ki wamba bwa ng'ombe, na nu witaa aba wabonia njira iku ya ng'ombe, noko akaromera Rwerea. Na ara kagitani waku bongerete ati gumba kwigua kuri Amiru bamwe bakungana na amba baba ndithia, nontu gutikwerekana ata ng'ombe ikuyika ijona batuike itikuthingatwa cionwa na twaka ng'ombe kana cindano. Na ng'ombe ndenda yeleke ti cindano. Ng'ombe ti gachumuni. Ng'ombe ti nthua. Yirwa ng'ombe i gintu mbi kia wikira inya mubukone ya noti ya mbeca. Na mbite mea kuiwa kabisa, gutina muntu wetu wa Muthara urakwonaniria. Ng'ombe cia Muthara, riria ciiyana uti ng'ombe iyonwa imwe, ciana salama. Na kinya tuna arithi ba antu boko na bonthe ni arithi ba maiti na biria tunorwa bio nontu bwa kuura ana ba tuciere, sawa sawa, i ng'ombe igwita. Ng'ombe nika imathawa. Tukariukia muntu uu ringi. Aria kwina riua, aria kwina kiangasi, kana kwina mpara ya ng'ombe, ng'ombe cia Muthara iumaa Muthara, ikeya iakulukira Mikinduri, igeeta Kunati, imwe igeeta Mulika, ingi igeeta Rurii, ingi igeeta Njoune, na ingi igeeta Ngaene. Na kuuma riciariga kuu, uti ng'ombe ya Muthara kinya imwe yaiywa, kinya kayau. Iciaraa bageeta kuthurania kinya njau cio kithakene, na uti ng'ombe kinya imwe yaiywa. Antu baria bakuringa siasa na wamba buu, na bakuringa siasa na ikuo bia antu bakua, antu baa ibabaterie ni kuretwa ki kanso ya akuru ba Njuri Ncheke, bakaumba ni gukumiwa na bakaewa adhabu. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Mikinduri, gicigo bunge ya Tigania East, mbitawa John Nthiga.